Hello khabni takte bu khuksong tini norok no ani kotal video malam sogo ke khabni takte bu khuksong norok ni bagai tini black no nangkumani kok tu bihaike norok ni buskango hangke ang tini norok no pori khnar nai norok pulen sing pai thak jora o video no nai tong jari seleng bai nok phangni kok ke khabni takte bu khuksong seleng ka ba sabo nok phang ka ba sabo abno no sung tini silaiman bakak thangnai जों खोनालायबानि बाखाक थांलायना अ सेलें रक नरक किरमा गनांखे अ संसारनि नक फांने कक खोनादि ख्रिस्टनि सेलें खातिमा हाइके खा सुत्रांखे कक खोनादि हके खाबनि ताकताय बुखकसं जोंनादि अ सेलें रक नरक नक फांसानि कक खोनादि जों tabuk kaisa जों agi rogo khanawo onek borok rok kaisa nukhungo chana kwrwi nyangna kwrwi kaisa nukhungo hangkangke khetorok khlaisini khlaisi kulpaya abahai rok जों khana ke khabni taktai bukhuk song abahai rogono seleng खातिमा रक जों नुगु बा मुनि रक थाङै तङै मानि नुगु हंका खाबनि ताकताय बुखक जों हंका हाइन बागै न सेलें रक हंका तमो किरमा गनां खे अ संसारनि नक फांनि कक खोनादि नादि नों मुनि तङै मा जागाव नों सेले रोङै तंखांके नों वान सकनाय तमो नक फांगानो नक खांकले तामजानि हनो o nok malik ano nok khale tamjani hano abo जों wansogoi tong hingka nadi जों abahai rok ongyaboi जों kaham khatamo kirma ganangkhe जों kok khanawi tongani nangnai phe nok phang tongphri simung जों haino kaham hunjana bagai hola ka tangai tongkhangke जों abo kundina phano kaham hunjagoi manya tamningke o nok malikni o nok phangni bini te kaisa seleng songjak tongo ani ro o seleng tongphaine bo samungda khlaya nadi ani buskango bo samung kaham no khlayo pheba ani ukulugo ang krifuru bo samungda khlai abono nadi hne bo takaise seleng tamo bo nawo nai kahan bagai no khabni taktai bo khoksang nok phangsani o sungsani nok phangsani tamo bini nukphur siming samung takhadi bo nok phang logi kribo nang samung kam ka makhlanya hani bagai no जों tabuk bo kristo gori phano जों kristo no poito khlayo bo tabuk bo jomai baksa tongo hne pheba जों bono nukliya hani bagai khabni taktai bo khokjong जों taitor no tabuk bo जों kirima tongo taitor जों tamo khlanya hanai boto kaisa o sangsarni nokhani jotoni sung malik hani bagai जों bono tabuk kiriwui जों tamo sutrangkhe seleng khatiwui nai जों bono kiriwui khulumui surima tongo hingke khabni taktai bo khoksong जों bible tamo sajaka norok sandewa ano kahamko suridi pheba जों sandewa surima hakeno जों oino dinobo जों surina nangnai khabni taktai bo khoksong obosai hingka obono kaisa nang gaijono borom khlaimani tai sungsani nok phangno nang borom khlaimani khabni taktai bo khoksong obono nang kaisa kirima ganangkhe tongmani nang kirima kwrwi hingkangkhe nang tini nok phangni kokbo khnaya nang kaitono bo suri yangnai obono khabni taktai bo khoksong asukno jotona na hambai।